Karigumba nang natumtharuraga mikap tholakpa matamda nangi thawai adu atopa kanagumba amagi hakchangdagi oina hogalaklabadi nahak kari phawgani masida sunattana nangi punsi mahing aduga atopa miyoi adugi punsi mahing aduga yamna tayonaramle haina khallasi maduda adom kari tawgani thawdok asimak Rajkumari Sophia da thokiba thawdok amani mana matau karamna magi khudong chadaba amadi khudong thibasing adu mayok nakhibage haibadu ngasigi wari asidagi khangminarasi Sophia hairibi Rajkumari asi masak matau yamna phajabi chinglembi amadi yamna haisingbi Rajkumari amani adubu magi laibak thiba ama hairagadi mahak masana warek amata maning tamna lawba ngamjade lakadauriba magi luhongba asi phawba mana ngamloi haina thauna phana haiba ngamjaramde luhongba asi tunggidamak amadi leibakkidamak khallaga magi mapaning thona sinkhibani maduda mahangna thauna phana yaroi haina haiba ngamkhide bor oigadauriba nupa adusu mana yamna pamjadaba nupa ama oirami maram asina mahak chauraba phajaraba konung aduda bondi amagi matawgumna leirami nakan amaromdana amuk konung adudagi khara thapna leiba yamna lairaba khungang amada jelda kaubi nupi amasu leirami nupi asisu masak matawdi adumak wati adubu mahakti leikaigi huran chinthi tawba miyoising amadi leikaigi gunda singa yamna toina khana chaina ganbi nupi ama oirami mahak nupi ama oijarabasu masamau yamna phai aduga sarit sarasu yamna hairami mahakti yamna maning makha tamna magi apamba sing adutta tawduna nungaina hinglami leikaigi gunda taku sing adu phawbana mahakpu tanaba phanglamde maram asina gunda sing aduna mabu yamna nungsiramde nongmasu nupa anina pikliba angang amakhak laknaduna leiramba adu jeldana urami madudagi jeldana magi manakta taramba nung ama khungatuna nupa ani aduda thumlami aduga angang aduda lagnaganu angang adu thadokpikho haina lawraklami nupa ani aduna jeldabu phage haiduna tanaraklami adubu madi yamna yangna chenkhibana makhoi anina tanaba adumak phanglamde jeldana asumna tawjaraga magi nungaiba haibadu oijarami mahak nupa ani aduna tanarakpagi waraduna turel amagi mapalda phamduna ngaihak potharami magi fruit khawdagi sem ama lokthokduna chai aduga lamna uriba konung aduda yenglaga konungda leiriba miyoising asi yamna nungairamgani makhoidadi masada awatpa haibadu amatta leiramlaroi mahaksu konungda leiba phangjaradi kayada nungai jagani haina khanjarami Sophia su turel mapal aduda thoglaktuna hangchit langba oina wakhal khalami mana asumna amuk khalami madudi konunggi mapalda khungangda leiriba miyoi sing asi kayada nungairamgani mahaksu makhoigumna mafam aduda maning tamna hingba ngamjarabadi yamna nungaigani haina khalami asumna mana phamduna hangchit langduna leiringai matam asida yamna kanba nonglei nungsit ama chichilaklami nonglei nungsit aduna Rajkumari Sophia bu turel aduda humthaduna puthakirami Sophia turel aduda iroiba haitana iraknaduna ising aduda tasinkirami mathangi ayukta Sophia na mikap thoglakpada magi hakchang adu atopa nupi amagi hakchang oiduna leramle aduga mana tumlamliba phamung adusu konunggi phamungda oiramdre mahak ngaihaktang masa adu kakngaunaduna leirami mana leiriba mafam adu kadaidano haiba mahak khangjaramde mahakna leiriba mingsel aduda changchinduna yenglubada magi hakchang adu atopa nupi amagi hakchangni magi hanagi masa adu natte haiba khanglaklami tasengbadi hojik magi thawaina changliba hakchang asi jeldagi hakchangdani thawdok asida Sophia pungak ngakre asumna mana chamamnaduna leiringai kagi thong adu thilaklami thong adu hangdoktuna gunda ahumkhak magi thongjin aduda leplami ngarang jeldana nungna thumlamba gunda ani aduna nakan nakanda lepli aduga mayai adudana wang chauraba masa mau pharaba gunda amasu lepli nupa ani aduna masa phaba mayai da lepliba gunda aduda nupi adunani
ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯗ ꯖꯦꯜꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯦ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯔꯒ ꯖꯦꯜꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯍꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤꯕ? ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯖꯦꯜꯗꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯥꯎꯕꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯇ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅꯤ, ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯅꯣ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯗꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯖꯦꯜꯗꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯖꯦꯜꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯔꯤꯕ, ꯈꯤꯡꯈꯤꯡ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤꯕ, ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯜꯗꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯖꯦꯜꯗꯥꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯜꯗꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯔꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ,
magi mayumda loijaba magi yensingna kokpa yerumsingni lौसिनबियु अदुगा मागी थवाई कनबीबगीदमक थागतप फोंदोकजरी हाइना हाइरमी मसी हाइरमलगा गुंडा अदु चटख्रे थौदोक असिदगी सोफियाना खुंगंगदा लेरिबा मियोइसिंग असि यामना वाना हिंजरबसु मखोइगी पुक्चेल सेंगबा अमदी अमगा अवा अनादा मतेंग पांगनदुना हिंगी हाइबसी खंगबा ngamlami हाइरिबा पुंसी महिंग असिमक्ति माना कोनुंगदा उबा फंगदे असुमना नुमित असिदगी हौरदुना सोफिया खुंगंग अदुदा लेइबा अदु खरा खरा हाइनरक्लमी खुंगंग अदुगी मियोइसिंगना माबु नुंसीबिरमी अदुगा मानसु खुंगंग अदुगी मियोइसिंग अदुबुसु नुंसीरमी मखोइ मसेल अमगा मतेंग पांगथोक पाक्सिन तौदुना नुंगाइना हिंलमी मतम खरा लेरबा मतुंग खुंगंग अदुदा जेलदागी थवाई अदु सोफियागी हकचांगदा चंगदुना मफम अदुदा लाक्लमी जेलदाना सोफियाबु थिरक्लमी जेलदा हौजिक सोफियागा थेंगनरे मखोइ अनिमक जेलदागी कादा चंगलक्तुना वारी वताई सानरमी जेलदाना सोफियादा हाइरकी अहाक हौजिक अहाकी असेंगबा हकचांग अदुदा लेबा पामले मरमदी कोनुंगदा लेरिबा पुंसी महिंग असिदी यामना निंग खा तमना हिंगबा यादे महाक यामना वारे हाइना हाइरकी जेलदाना मखाताना हाइरकी अखोई अनिगी थवाई असि तुरेल अदुदा तासिनखिबना मरम ओइरगा ओनखिबा सोइदना ओइगनी अदुना अखोई अनि हौजिक तुरेल अदुदा अमुक हन्ना लुप्पा तारबदी अखोईगी हानगी फिबम अदुदा सोइदना हंजिलकनी हाइना हाइरकी अदुबु सोफियाना माना हाइरिबा अदु यारमदे महाक्ति कोनुंग अदुदा लेबा पामद्रे खुंगंग अदुदा ओइना अदुमक हिंगबा पामले मफम अदुदा फंगलिबा निंगतंबा अदु कोनुंग अदुदा चंगलबदी अमुक लोइना मांगख्रगनी माना मतम कुइनदगी गायरकपा पुंसी महिंग असि हौजिक फंगले अदुना महाक हौजिक अमुक ओंथोकपा ngamlaroi हाइना हाइरकी मागी वा अदु तारगा जेलदाना नंगी वा अदुदी नसाना तोमता खनबगी वारीनी नंगना हौजिक हिंगलिबा पुंसी अदु आइगी पुंसी महिंगनी अदुक नबुक फत्रिबा करिगिनो हाइना हंगलई मतम असिदा सोफियाना नंगना हाइनिंगबा चैनिंगबा पुमनमक हाइरो अदुबु अहाक्ति होंगलरोय हाइना हाइरगी मदुदगी जेलदाना अमुक फरे फरे अदुदी नंगी नपा अदु नंगना कनिंद्रबदी नहाक अदुमक लेरो हाइना हाइरगी वा अदु ताबदा सोफियाना माना हाइरिबा अदु करिनो मयेक सेंगना तमु मागी मपा अदु करि तौरबगे हाइना हंगलगी मतम असिदा जेलदाना माना कोनुंगदा थेंगनरकपा वारीसिंग अदु लिरमी नोंगमा नुमिदांग अमा माना मागी का अदुदा असुम फमजिनदुना लेइबा अदु हाइनरक्त्रदुना कोनुंगी युमथक अदुदा कादुना हंचित लांगलमी माना हंचित लांगलिबा युमथक अदुगी हेक मखादा मागा लुहोंगनी हाइना तौरिबा लेबाक अदुगी निंगथौगी बोर मंत्री अदुगा मागी मनाई अमगा लोना वारी सानबा अदु माना तारमी मखोई अनिना सानबा वारी अदुदगी माना खंगबा ngamlami मदुदी निंगथौगी कोनुंगदा लेरिबा सना लुपा मयाम असि माना लोना हुरानदुना पुरगा सना लुपासिंग अदु अमुक मागी लुहोंगबदा निंगथौदा खुदोल ओइना कटकनी अदुगा लुहोंगबा नुमित अदुदा निंगथौगी चागलुक अदुदा माना हु हपचिनगनी हु अदु चादुना निंगथौ अदु सिख्रबा मतुंग मागी मचानुपी लहौबा माना अमुक निंगथौ ओइना पानगनी हाइबगी थौरांग असि जेलदाना खंगलमी फत्रबा बोर मंत्री अदुगी वारी अदु जेलदाना निंगथौदा तमलमी अदुबु निंगथौना माना हाइरिबा वा अदु थाजबिरमदे मरमदी मागी मचानुपीना कोनुंगी युमथक्ता कादुना मीना सानबा वारी तादुना लेइबा हाइबसी ओइथोक्तबनी हाइना खलमी जेलदागी वारी असि तारबा मतुंग सोफियाना महाकी मपा कन्नबगीदमक महाक हौजिक करी तौगनी हाइना खलमी जेलदाना मखोई अनि हौजिक तुरेल अदुदा लुप्तुना हकचांग अनि अदु ओंथोकनरसी अदुगा माना कोनुंगदा हंदुना मपाबु कन्नबा तौरुरो हाइना हाइरगी सोफियाना अमुक महाक मतोमतना मागी मपा कन्बा ngamloi महाकसु मागी मतेंग पांगबियु हाइना हाइजरकी जेलदाना अमुक मखोईगी इमुंग मनुंगी कोनुंगी ओइबा थबक असिदा अहाक यावबगी दरकार ओइदे हाइना हाइरकी मतम असिदा सोफियाना अमुक करिगुंबा आइगी इपासी सिखिदुना बोर मंत्री अदुना निंगथौ ओइना पालक्लबदी प्रजा मियाम असि हिंगबदा यामना वारगनी नखोइसु मफम असिदा ननिंग नखा तमना हिंगबा फंगलक्तबा याय हाइना हाइरकी अदुगा मखोई अनिना बोर मंत्री अदुगी थौरांग अदु
maithiba piraba matam aduda makhoi anigi hakchang adu amuk hanna onthoknasi haina haraki madudagi jelda su magi mateng panglage haina khalami makhoi anina mapa ningthau adubu kannabgi damak thorang ama silami jeldana ningthaugi manakta changlaktuna mahaki bor oigedawriba bor mantri adugi mayumda chattuna acha atak khara thilluge harami maduna makhoi anigi nungsinabasu hena hengat hangani haina harami ningthau aduna magi machanupi adu mapukning honglak lamale khanduna harauna chatluro haina haibiraki madudagi jeldana Sophia bu magi manai nupi ama sahanduna bor mantri adugi mayumda laklami jeldana bor mantri adubu nathaiduna thamlingai tanja aduda Sophia na mapada bor mantri adubu phattaba mini haina utpa yanaba praman sing thigadawribani makhoi ani bor mantri adugi mayum yausilaki bor mantri aduna makhoi ani bu taramna uklami jeldana bor mantri aduda mana purakliba magi manai nupi asi acha athak yamna sembi haibi magi manai ni mana bor mantri gi ahau ba chanaba semhange haiduna manai nupi asibu puраklibani haina hairaklami madudagi bor mantri aduga jeldaga laikolda wari watai sanaba chatkirami tanja asi lauraga Sophia bor mantri adugi ka aduda changchilaki aduga ka aduda kari leibage haiduna koithi thuduna yenglami mana ka aduda sanana saba sengi mayek khara urami hairiba sengi mayek asi hayeng bor mantri aduna kona ningthau oiraba matamda chana hangadauba sengi mayek oirami masida sunatana mana magi table aduda konungda changbagi aronba lambigi map sing adusu thamlami map sing amadi sanagi sen mayek sing adu Sophia na lausilami mana asumna bor mantri gi ka aduda leiringai bor mantri adu magi ka adugi thong adu hangdoktuna changchilaki Sophia lairik thamliba rek adugi mataida changchinduna lotli bor mantri adu su rek adugi manakta mafam aduda changlamdana amuk thokhirami mahaksu magi ka aduda kanagumba ama leire haibagi chingnaba amadi masada phawrami adubu Rajkumari aduna kauthorakpadagi mahak thokhirami ngaihak leiraba matung Sophia na ahau mathel lukoi kaya ama sem saduna bor mantri amadi jeldagi mamangda puthoraklami bor mantri aduna Sophia da mana acha athak sing asi sembada yamna kuina changliba asi karigino aduga chakhumda su mahak lehaude mahak kadaida chatluribano haina hanglaki Sophia na yamna haina singna mathel lukoi sing asi sembada changba masal khara watpadagi mapalda leiba thoklubani madudagi khara thengdokre haina khumduna leithoklami madudagi jeldana mathel lukoi sing adu charasi haiduna makhoina mathel lukoi sing adu charami chaba loiraba matung jelda amadi Sophia mafam adudagi yamna thuna thoklaki aduga bor mantri aduda taklamdana makhoi gi sagol gari adu tongduna harauna ningthaugi konung tamna laklami madudagi bor mantri aduna magi kadagi sanagi sen mayek sing amadi konungda changbagi aronba map sing adu nupi ani aduna pukhre haiba khangbadagi sagol tongduna makhoi ani bu tanaraklami jelda khoigi sagol gari adusu yamna yangna thauri adubu chingchep aduda yamna yangna thorakpadagi sagol adu khongpham chahaudaduna makhoi sagol gari aduga loinana makhoina mamangda tasinkiba turel aduda amuk pulap tasilami paklaba turelgi ipak aduda Sophia di iroiba haitabanina iraknarami jeldana mahakpu kauduna mahak kari suwaganu mana mahaksu soidana kanbigani haiduna Sophia gi manaktamna iroiduna laki adubu jeldagi thawai yauriba Sophia gi hakchang adudi sonman khibana mahak iroiba ngamlamde mahaksu ising aduda iraknaduna lupsin kirami turelgi ichel aduda makhoi ani ising manung aduda amana amabu yengnari matam asida Sophia na khali aina pukchel piklamdrabadi isagita khalamdrabadi thodok asi thoklamloi mara leijadraba jeldabusu mana awafamda tahalle aduga jeldana amuk asumna khali aigi isagi hakchang adu aingonda palamlabadi aina Sophia bu kanba ngamlamgani haina khalami asumna makhoi ani gyan mangduna
ising manungda tasinlami. Ising iselna asum chentherakpada Sophiaga makhut aduna Zeldagi hakchangda thenglaklami. Madudagi ikhang khangaudana Zelda magi masa adu magi hanagi pangal adu laklami. Gyan manglambadagi gyan laktuna mana iroiduna Sophia bu kanbirami. Haujikti Sophia su magi asengba masa adu ojarami aduga Zelda su magi asengba masa adu ojarami. Asumna makhoi ani amuk hanagi masa masagi oiba phibam aduda hanjilaklami. Madudagi makhoi ani mongchongsing aduda lumduna leiraga numit taraba matamda konungda changlami. Bor mantri aduna mana Rajkumari adubu kanba ngamhaudre haina tausinnaduna ningthaugi mamangda kapsinnaduna leirami. Madudagi Rajkumari Sophia mafam aduda thoglaki aduga mana purakpa bor mantri adugi phatraba thaurangsing adugi khudam changdam amadi pramansing adu mapada uttuna mapabu wakhal tahallami. Madudagi haujik bor mantri adu masagi maral adudagi nathaiduna chenba yaramde. Masana masagi maral adu yajarami. Ningthauna khudak aduda bor mantri adubu mapunsi chuppagi kaisum sangda thammu haina yathang pirami. Manaising aduna bor mantri adubu puduna chatkre. Ningthauna Rajkumari Sophia bu magi mabudi marausing adugidamak mabu thagalami aduga mabu maning makha tamna hingu haina hairami. Magi apamba warepsing masana laujaduna magi punsi adu magi apamba mawongda hingu haina haibirami. Mapagi wa adu tabada Sophia yamna haraujarami. Asomdasu Zelda magi khungang aduda amuk hanahalактuna maning makha tamna nungaina hinglami. Sophia konungda leijarabasu mana khungangi punsi adubudi kawba ngamlamde. Mahak yamna toina khungang aduda laktuna magi marup Zeldaga awa nungai wari sanarami. Rajkumari adunasu khungang adugi awa ana kaya amada mateng panglami. Asumna makhoi animak makhoi punsi mahing aduda matau karamna penthokna nungaina hingba ngamgani haibasi khanglaga nungaina pankhirami. Wari asi matang asida loisinjare. Wari asi libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari. Mathangi wari thagalakpada khangnabagidamag channel asibu subscribe tawdriba ichil inausingna channel asibu subscribe tawsinbiramu thagatjari.